Oro blood center borok mane gari jam wngjak. Oro ang bike solo tongmani mane kisa side wngwi sao bodo. Mo se ang khe mane bwskango khe scooty tongo ta, hingke ang side wngmaya ang tongkha. Mo se bo side wngya hini gari rano buo. Gari rano bukha bukha do, hingke ang kuno saya bono, ang direct okhor thangkha. Okhor bono tei kheno hingke ang bono tamno tei bui sama se bono direct phai. Romoi ang bike solo tongtwi bono sogorani mane kanchilo joto sukro. Hingke ang bike parking khaiwi mane romna thangkha do bono, romna thangma se bo kharnai tongkha, ang video khaikha bono, police no call khainani video khaima se bo kharkha. Kharnai he bono ang bini koro romwi narwk tongkha do, narwk tongma bagwi bono warkha. Hingke last khe wansa rok phaikha, wansa rok phai se bono tamoni rom hini se ano se borok ulta tei dakar dukwi rikha, dakar dukwi pore khe tei masa wansa phaikha, wansa phai oro lathi ri bo khar thangkha. Omo se borok last khe borok omo club ni president tamo pho tei wansa rok phai ano se ulta chai, ano se ulta chai hwn borok ano se bono nai tongo. Chwngbo nukha, chwngbo nukha club ni borok mane phai mane bono chao chao hini sai tongkha. Jero chara rok tongma chini best rok tongma bono joto thangpai di thangpai di sao. Chwngno bo referee tongmani. Borok no bo referee hwnkhe Sanjay sir borok no bo dakari ri thangpai thangpai sao wansa rok. Obo 100% obo ikoni club ni borok no. Abo ang khe borok ni borok oro phai ateng tung phai. Nondon nongni borok khe tamo oro phai ateng tung phai sao borok. Ang oro area borok borok khe ang khe oro phai ateng tung phai o hini borok ano sao. Nono bunai khorok bwswk? Ano bunai khorok mangnai, aphano tei masa khorok nani nokliya. Wansa chikon tei kanchwlwi kosom kuchungo tongo. Puila khe ni je bike parking mane parking lama. Parking khaiya mane ang khe ang tei kaisa dekhe rasta lama bondo do. Hingke tei kaisa guriye phaikha, hingke bwskango khe kaisa scooty tongo do. Hingke aro ang thangkha khe ani bike to kolok ma se hingke equipment thangmaya nai. Hingke ang borok baksa baksa thang tongo. Abono ang left side hapdi hinwi borok ano bokhorok bui rwo. Hingke ang kuno saya, tamo bukha sao. Tamo tamo sao, tamo sai borok ang tongo do. Hingke ang okhor thangkha. Okhor phai bono aro ukulok nang ya tei ang khe da ade bukha, ang khe lele hinya ang bono tamo bukha sama se. Bo tari phai se ani kamchwlwi sisi.